Buat ngopi nih, Cang. Makan gorengan apa ini, Cang? Minggu depan ada lomba mancing ini. Lu Siapa? Minggu depan mancing. Siapa? Mancing minggu depan. Nah, lu gue suruh bikin empan yang mantep dah besok nih. Kita mancing, mancing. Encang aja kemarin dibawain malah marah-marahin saya. Mancing. Lu gue suruh bikin empan, mancing, mancing. Ya kapan? Minggu depan. Siapa yang mau mancing? Lah buset lah, kita ada lomba nih mancing nih. Ah. Oh, besok mau mancing? Iya. Oh. Nah, lu bikin empan ya. Kemarin udah dibawain, ntar jangan marah-marah lagi. Ntar marah-marah lagi, Encang. Gue suruh bikinin empan, lu gara perempuan lu bawain. Mancing, buat mancing ya. Oh iya, siap, siap, siap. Nah. Tapi jadi marah-marahin lagi, ntar ayah bawain lagi, marah-marah lagi, Encang. Yang bener, lu mah kadang-kadang curek dikasih tahu buat empan mancing, lu. Pokoknya beres deh, ntar aneh cariin lagi. Ya, Beres, oke. berarti minggu depan kita mancing ini? Iya. Ya. Udah enak. Ada lu, Pai. Ngapain lu, Pai? Bujuk, buset, bini mengkerelepet. Mau kemana? Udah rapi banget begitu Nah, dandan. gua mau kondangan. Kondangan? Iya. Lu ngapa sih ketawa aja lu? Tumben-tumbenan mah mengkerelep. Apa? Minyak wangi gua di mana sih, Bang? Gua cari kagak ketemu di dalam. Minyak wangi? Minyak wangi. Gua pakai ini. Lah, ono kan kemarin gua beliin lu segini sebotol, emang lu minum apa, Neng? Cepet Lah, gua banget. pakai tiap hari kan, tiap hari gua pergi mulu. Ya, iya, Kondangan, tahu. Oh, iya, lu. ngaji. Oh iya, lu ngaji, lu Tahu, tahu, kondangan. tahu. Lah, lu apaan udah montar dulu aja. Ini Cang ada. Mancing mau pakai. Cocok, cocok, Nah, cocok, cocok. pinjam dulu ya, Pai. Nah, dikit. Cang. Pakai dah bini. Satu kucing ngikutin aja. Habis dari kopi. Cang, Tuncing katanya nggak lagi nggak enak badan. Emang iya. Ya, itu mau kemana rapi banget menor? Buset, jadi dia mau kondangan nih, kondangan. Kondangan, kondangan dia. Waduh. Asli gua nih. Apa dah? Kalau gitu aneh pamit dah, Cang ya. Lalu buru-buru banget ini. Itu ada yang manggil di Oh, luar. ya udah dah. Hah? Baik, Cang ya. Hah? Assalamualaikum. Ayo, salam. Bang, Hah? Kupai kemana? Lah udah pulang emang apa? Lah ini minyak apaan gua dikasih? Habis pada panas ini gua pakai. Lah nggak tahu lah dia ngeluarin dari kantong, gua pikir mah minyak wangi. Emang baunya minyak apaan dia? Pedes-pedes ini, Bang, ini kayak minyak urut ini. Cek minyak urut. Kagak-kagak aja, Bang, temen lu kagak ada yang semenggak. Tuh pakai lu sendiri. Bujuk buset minyak urut ini kupai. Lah bini gue segitu menornya emang disuruh ngurut. Kan main dah kupai dan kerjaannya nih.